HSDF long liveเอาเลย HSDF long live HSDF long live Rajan Timur long live Rajan Timur long live Rajan Timur long live Rajan Timur pahay ng ma Rajan Timur pahay ng ma Equality Equality lapen election ke haya kam sini claim ponji politics along sini duji awareness ki pichot chot ke chok chi nane do dam po awareness pidam po la puson chot ke chok chi election se high pen itu ma psi hajar muni tum do hala tum kitu ka kisum ha tum cherap long nang ji hala tum han chipi chipajir long nang ji hala tu apa nak kitu ka sung hu tum lang long nang ji hala so to war si tum long nang la hai nang la hello basi chorolo así que dove también tum arja pesena sobi ekke loge uchim एक बार सभी थियो होबो ला नंगली तू पानो वांग एथा पानो अलग सुखाबो आपना लोके नी মই ভাষণটো মই শেষ কৰিম HSDF long live HSDF long live Aprangsi nanglitu media court itu an bandamnya kero pipar pitlo nanglitu la poson nilitu HSDF mate Hill State Democratic Front labang so amay pinilada kor kanthi constituency long jam pedo ponlo la pen dak jasemet pini ke joining a program labang ke ladak la hello don chokebra pho arara tu pini HSDF along na join lo ala congress la pen BJP jasemet alang itum nang join lo lasi nilitum mingarong piglo pini labang so program ke deng lo la pen jasemet lada organ this constituency committee atum si chepatu ti pono labang so mai ka events ka do ke chen ka dane la pen ke bang jilangan ni dopik lang APHLC pen BJP ki dun tang nang litum long senang joinun et punang et tum dopik la pen BJP da abana BJP akimia BJP la tum dop halatum hitum hanang ching kibom congress atum halatum nang ching kibom kopi apolo te kedam tang hut congress panda ninga chi theka ve penon ke chari bom BJP panda ninga chi theka ve pen posinon raratum kadu kawe regional political party isi mesenengi lapen election ke haya politics itum claim nang jiku raratum non chini bom awareness ki pichot rara phan pa meka prang pen mahala election apor hut cheparem det lapo bangke chok chi tu mathasi non bangke jasemet posonsi election ke haira ilitum ke claim kang tunga kam kedam tang aname ilitum ke claim kang tunga kam inglowara tuman ke pejo la pende ka dukawe la non longli phelang border issue hepik patumi dikhata ilitum theklong lo kadi hala so ka cherodam kadu ko di hala da inuda munir phangya apu theng aku la som theklong ane ko pi bosu la sonanga che plang wer lo lapen jasemet non itum la longli phelang ke jor edja kar bar long bang kitum che donun thek lapen lahai ke itum claim nang ni lasi non HSDF mate Hill State Democratic Front ahin ban ke jasemet bang ke nilitum non la MLA hut lapen MSC election hut constituency inkora trok jong si bat bedet constituency jong si la so teng che du thot bulote at least secret truck an ke pahai phanselon tum dobe sang se pen kamiklem nili tu phan non men election of tengo ajo anarlo sin muni tum non ke hang ajo anarlo sin non ke join dun nili phan APHLC tum nang kulo alangli ke alangli inuat ke dam chot pen ke tum thanga kan ho ka bi ape alangli ke thanga ke thek ka bi tami nili ke thek muni chi pupe nili thek the ma konda ke thek tum han chu akhadun da bang chi diaw ni den hada APHLC lo kipu ke khei longri kadu kawe phansi ke claim bolo social media nang itu news channel hoi ben nami social media hoi ben nami live ke bang tum nami theklogi khali ka ching ton khali ka che sorsa khali ka chi putot la posom la si la hai akache sorsa la pen la sona ke chi putot la pen la sona ka ching ton ke la ke ing ton nang ji la pen la ke 60 dulo long danang tham the ke to ka ve la pen constitution long da ke to ka ve lagi
lasi nilitum HSDF atum nilipulo kado e paname itum bang nang pang tonang itum bang nang pang punang itum pang bang jumeme junono nang kipu atum an non nililong wang pen nang cikubir bom lo nili hem wang pen nang cikubir bom lo las hala si kenangji ili ke klem nang ya kam ana bang ke khelong riko son ki sung ban ke pejok higima hala so bang nili thekte nili pan thekte bose bolo nili thekte ke theka tum na klem thek hedel ke theka tum na ani je pathe rong lo pini ke theka tum na chidiaun edel lasi jasemet HSDF pen galalo kaching hon lapem kaduk we ching kaching hon ben si ke klem ponangji khelong ria phat aprang ponangji itu jasemet pini dak adibasi atum karbi atum katuk kabila song se prek jam prek yang khai ni tum non ke pang room ben isi aprang anat ke pon thege phase chung lo pen November last la bangke ni tum constituency seng at api constituency ngora chok seng batang lapen api November last ke lage di purong so pelong isi hedung rat armu ching room pedoji halake halasor ni si ase ang tong padu po je dispur la pen Delhi aname la HSDF akache song hemprek aparman isi hedung ase ang tong hadak pilipu halabang sorni Teke bangji 2026 MLA election hot HSDF pen kecepati dun dugi malakan cepati dun ji pelote sit kwan cepati dun ji solam te phak la pen than pasini ji nilitum HSDF pen ke nilitum MLA ke la kecepati dun wek bo lapen nilitum along menalong hoitu kumani pen alliance dota hai mini satanon makelitum alliance alam itum thana matha thelan tatame klar dak ke la hello nitum HSDF pen long trok adi malong aname HSDF a candidate ke parjab bi phansi dun ka chisi na pen ni tum jasemet ka chepa hai ponji phansi jasemet ka bor ikon ta non ni tum malong ajat akhai tin tum na menon nang chingkier lo non nang ke join dun dia tum side lo wang non ni tum malong ta meeting baduna wang non ni tum malong ta chingki che thana ku lason ka tu ko tum da isi ka welcome kar biang long long non prek dak atumon nang jab lo HSDF ning che the Kontala constituency along nang tumba committee long ko na constituency si sengam tang mo lapan ngementu si pajuni mala salam no nilitum labangso October nilipulo chu gidam tang party mahang pathak det pen chekloi jonang bong seng patang lap ni itu sini tum chekloi jon ke choki phan ke non October 8 ani September 8 ano nilitum September 8 ani sinitum party mahang pathak lo tame non headlang ni krep pho krep chok lang pinian la non ni krep ho krep chok wet pen name BJP tum nang phere du APSLC tum ga arni bang naga sorsar kopi posi ka sorsar lo ke kapkiri rajenti mung inwet lang ge party ban hinune ko ke mati di amasi ka phere du kok pen posi no bang ke naga sorsar kopi posi ka sorsar lo pote do de sang se pen meeting ke dom kadok we ke do dam la pen ke deng dam CC committee ke seng continue se ni tum namong non ani ni tum long pri phone ni tum seng long elu ni krep hong bong ben laan mane fast lo yo mutha po do de sang se la pen ni tum ingtonte non der bosor velo 1.5 years bakse to cholo council election of hanke just me tuma mission ge laelo mission 2027 hala hello ni tuma mission ge ni tuma ninge chidi ge hala hello thank you start up